Twanjirie kaunti-ini ya Tharaka Nithi na arua ntangurutano ni ciumbikite kaunti iu, na aria MCAs batigirite gutoroka nyuma ya mucemanio jwa kwariria bajeti ya kaunti iu. Gicangaca giki kiumirite kienine kia Igwanja Uganga mwingi jukiariria bajeti ya 2025-2026, untu butumire antu kwathukana kenda kweba ngurario. Thina yumire kagita karia ikundi biiri bitikuthikana ira bambiririe kurua, o muntu akienda gukucia murigi njira yawe. Thina yambiririe kagita karia MCA ba ward cia Mitheru, Chogoria, Muthambi na Mwimbi, baria batikwendaga bajeti iji bombire kuringirwa ichari. Akiaria nyuma ya mucemanio juju kuthangana na MCA wa Mitheru, Navat Kinuthia, augite kuri na njama ya kumurita o nontu bwa murungamo jwawe kiri bajeti iji. Martin Mugambi nacio na njira indiku. Kienini kia ndio mbari cia Wanja wa Ndiaganga kira gikwirigiritwe gituika gia kwariria uthi na mbere ndeni ya wandi enu kana gicigo mbunge kia Mara na nkinya kaunti ya Tharaka Nithi. Kiragaruka na gutuika gia nkindano, mburugutanio na nkinya nthugutanio. MCA ba kaunti ya Tharaka Nithi bara bagwikinyitie kienini giki, ibaracimithitie gwikira kaguru mugongo nkomango na nkinya njugujugu ikiburutanagia. Mama maumirite kagita gikundi kimwe kiria gitakugwataga mbaru mbajeti ya kaunti ya Tharaka Nithi kirikanite metho kwa metho gukuranira metho na akari ba wandi ya Ganga bara nabo bakugaga barienda mbajeti ino. Tunaitaka. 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 Kumania na mama bamwe bakari baragwata banja na nkinya into bingi bia mbecha bira bikubatiri kwithirwa bigitumika kiathoni iki biraunangwa na nkinya kuthukangwa. Antu ni bagurirwe nchobi, tutomba kwaria, antu bakari uu, mbajeti itomba gwituka ukari uu, ugu turienda komiti ya mbajeti, bakanso mbajeti ino, bakanso mbajeti ino. Ino ni ndwa ciengete cia mbajeti. Ino ti ndwa cia mbajeti, ino ara mugaicugiriria ugu. Ii, kwina stages. Ino ni one of the stages. Na kuuria maoni, antu magaraga kuruta maoni, nyanwa nkinya tukamea twakinya that stage. Ii, gutina thina. Bakiari no ari ogo MCA wa wandi ya Mitheru na Bati Kinuthia ariuga ukethirwa ti Ngai muthenya we munthi atigicoka. Ni ati kwina antu bathuraga batumbe kwitha siri. MCA wa Ganga athura atumbaga kwitha siri. Ni araugire, we bagwatene na Njuki, agakikisa Kinuthia, specifically Kinuthia athi Igwanja u, aticoka ari mwoyo, nkuba prove wrong. Nkuma nao, na ni nijo nkwaria, ndi mwoyo. Tu. Ni aithurire source ya mbeca iria araguraga nacio nchobi, kwambiria utuku, no munthi rukiri na bangi. Akari ba Maara yonthe, umunthi irari ntuku ya Maara, itari ntuku ya Ganga, no lakini tukwigua twateseka mono riria tukinyire Ganga, gwatuika mbajeti ino yekara ta Ganga barejite kureta yao. So tuyo noka twarigara, nontu twethira antu bagurire nchobi, antu batikwenda kuthikiria, ona guti maoya, guti gwikara nthi, noka twenganwa na karwiro, noka twacoka. Nyuma ni akari baba ba wandi ya Ganga barakara nthi na kuthomerwa mbajeti ino na MCA wao Elizabeth Gatiria. Na gutuika ati ugu watwira budget is 101% clean, na ni mbega, na tukumitikiria titinde twi antu ba Ganga. Twina over 90 million. Ndimwira ni arejite guku gwetu ndi rukiri gutubinga twenda budget itikenderee, nawe ni endire antu ba Ganga ni antu bendete imani, na antu ba Ganga batie gusupport wondi iu jiingi. Antu ba Chuka kabaranyirire. Kabaranyirire untu tiriu bambiririe kuria, nikio tumba kurega budget nontu kwa urami ni nywe. Gatiria akiaria cia Kinuthia ariuga gwe no mwonoku na gutire muntu akubangirite na kabakujite budget. Niu ntari akui, nika nkwendagira nteto jiikarire ntio, na riria nkinyire ndethira antu bakwa bakiriritie wega mono. Koguo iu jia placards ntamenya na ntionire. Niu ndi mwonoku, ntiumba kubanga ndua, na ntiumba kubangira antu njama ya kubathukia. Koguo bau Kinuthia akuuga ni urongo. Niwe urejete na mauntu maya, lakini akija ni ntario. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.